Tapi hei, tokke lah kito gi denge tange kosong tu, yo. Yolah jugok. Aku pun terlupo lah nok mitok hik, aku tok berani. Pah tu lagu mano kito nok buak, Abiyo? Keno gi mitok lah saik, sikik-sikik. Biar tok buleh 10 ria pun, buleh 20 ria pun tak apo. Buleh make-make kat tengoh jale, ado keda kecik-kecik, kito cari bungo nu ke main-main. Ah, semoti wak yo he. Saik mitok. Oh, kalu lagu tu gak ambo mitok mulo lah nge duit tu siamo. Abiyo, Abiyo, sini, sini. Ha, gapo dio ni? Yo nampok gaduh ni. Mano aku tengok mato tu serupo meroh, mace nok tubik air mato. Doh tahu doh bare pedah sekarang kito tok buleh nok make. Jikalau kito tok make tu aku seramo kato kito ni agak. Make gapo dio ni? Ikut seramo lah, dio tahu kito, meno kito berehi ke. Dio bui ceh kedih ke ambo. Ceh kedih? Ceh kedih lah, Biyo. Tokke make ceh kedih sapa meroh mato tubik air mato. Ambo tok berehi lah bare pedah. Sekalo ceh kedih ambo duk beli ke. Tok pedah gini mo. Ni pedah. Ado lagi ke lain? Ado lagi nampok, tigo sumpik. Ini dio, ini dio. Ado, ado, ado. Ado sakik. Lepas kito hok sakik tu. Oh, parok saik tipu tok royak dulu. Oh, berak kaloh eh. Hok jatuh tak lagi mulo berak ni lagi. Ah, hok luar ni, hok luar ni. Buke hok sungguh ni. Tok soh, tok soh. Takdok maso nok laye. Semoti mari kito gi cari bungo. Cari bungo, cari bungo. Mari ore kito. Samak kalu nok keno ke dio kecek gak payoh bena lah Samak ni. Kidik semoti dio pun buleh belako. Tok ade ni. Oh, berak kaloh.